Mi casa. Mi casa. Mi educación. Mi futuro. Mi seguridad. Mi tranquilidad. Mi jubilación. Mis abuelos. Los concejales del Frente para la Victoria entendemos lo que siente Cristina y somos los únicos que lo podemos aplicar en Mar del Plata. Para que mi ciudad se parezca más a mi país. Daniel, el concejal del Frente para la Victoria. Lista 503. Daniel Rodríguez, concejal, Frente para la Victoria.